Have you seen the cuckoo bird with raven colored wing? Although I have seen one yet, I have often heard him sing, the cuckoo on our champak tree. Oh, mairum se kwrwi, ang bo pogwi tong bwle. O ma! Ma! Oi! Tamo ama? Tipon bagwi mairum se kwrwi, ang bo pogwi tong bwle. O nwpha bo phung akhe beng nongkhorlang kha. Tha nwng phano nini je song dogano thangwi mairum sersa paito hai khe di. Rang khe boro manasa? Rang aro songthumani kobong tola tongo paso, tlang thangdi. Nako. Ma, rang se kwrwi bwla. Amo! Amo! Rang kwrwi oro! Tamo? Rang kwrwi. Ola. O ron rwbla slang ba. Tam biyang kwma lang khasa bo. O jaga dai rwbla ang bo kobong tola sri rwble. Biyang o mwtai hai khe kwma lang khe. Wana kha. Tini phungo babu no jaga tamino khai tongma nugo. Nama do nuk rang. Kobong tamino tisai tongma hai nugo. O dogra sa. Thangjago na taglo songno kwtalo. Tu tam pasa phaya boro. Moro gulam ni mwkhang mang nai sila kha tagle. Adaila, no paso no do tai 300 taka se manthai tong sio. Are, nwng tamo thwng brum brum ano ama hakhe hisab khai kwkhwna rw. Ano twi kat kayang mung khwna da. Paso ko paso ma khe tlang thang bai. Are, nono tabuk hisab sai khwna ri ang khe nwng olo kok bang nai. Ang buru kok bang ha? Ang buru kok bang? O, sordar sorkar songaro thwnglai phuru no kwtalo watwi sek sek. Aphuru 300 taka manthai se nwng baki 150 taka ri bano. Ang khe nono saima khwna rw. Nwng aphuru khe tang seja, bukhuk tam sorjak tong nini. O chwrai hai nwng rang ni lubno. Thwng buru bunu jaga jaga kok ma bang nwng bai. Bui kok da sanai la. Wa se tha tha re no koi kuti nang na. Api khe mui bok soi, mui kutung mai wa se bom tong kutuk phaio. Pachi dong hi. Nwng ar kun payo nai na di ko. Di borang male. Nyono ro prang pakya tek tong so hi, nare. Ei, nwng bar bar tita san kre da. Nwng tong khai, jomar di. Tong khai nwng mama. Ei, bak di. Ei, nor bo jomar bai di. Thu. Dela. Basa pai thungkha. Pai khe pai thung, thungdi. Wngkha bono bini 100 phero sidi. Ei, nwng bar bar ta sani mwkhang da. Thu. Wngkha, daila nini paso paikha. Ei, himdi, thangla chini himdi. Ei, tongri bathak di, asuk di. Bor thanani. No thang chinai ta. Ma thwngnai ko. Thwngna khe nini rang da tong sibo, nini rang paso paisi thangkha, tamo thwngna se nwng tai. Nwng o wasa phuru bangki thwngma kha, aphuru bo no chwng bangki thwngya da? Aphuru bangki thwngla thwngkha bo aphuru. Ma thwngnai, atwi kita thani. Bangki hwnkhe thwngliya. Pa, pa, nwng kisa phano lasiliya da? Nokni rangno haikhe khok to haino aro ta swng tong phainani. Nogo le mairum se kwrwi nwng abono khe chinta se nangya, nwng bahai khe aro rang khogwi to hai mankha, rang, bui rang khati tonma rokno. Lasiliya de nwng kisa phano. Nogo le chana mairum se kwrwi nwng bahai khe oro haikhe tongthokjak tongma khlai mankha. Bui aro kobong tola o mairum paina hwnwi rang khati tonma nwng bahai khe khok to hainan. Lasi de kisa phano. Bui loss thang tongmo boro ketek ketek do. Kutuli. E bwsa mai masa wngwi tongma nwng kha da si. Oi ma, ni amon tlang thalang phai nw. Twma borok ni jada bo kisa phano wansukma kwrwi. Ama phaisi di, babu hanya ma khnai da. Tong gadi, rang malai se thangwi nugi rang bo. Bono ta swngni hinang oro rang khati toni. Ei, rohor di sama khani da rang. Bor tini do. Rohor de. Nwng marum pai nang hun sama nwng tang khnaya, wng. Oro se thang pai khe ang nwng ta bero rang hwnwi sa. Nwng rang oro swbai di hini da rang khati toni. Oi, twlang ma, then twlang ni amano bo tin tang tang bai. Oro niji khe, niji chaya khai pai bo nwng boro boro saichung se nwng ano tangna hwna, tangna tangna hwna. Nwng ang rak wngkha wa nokha kutu ke bahari totra kapi bwthar khijakna. Lasina le hwnya buini oro rang twi hei se bo hai wng tong bwla sla. Bo ano thamchi kari ton do. Kaji bo bwsa bwsa bwtwi gwnang to nwng. Ei, nwng tamsa aglai kisa. Nwng tamsa aglai kha, ha? Tamsa aglai kha. Nwng, nwng na se mai khai tong, tamsa aglai kha. Nwng na me yak batai. Oi, oi, ai, oi, Nwng dano yak batai na? Nwng sabo power, o ma khe nwng tas ma ja buphani ni. Bachino rijak no. Hai ji. Bui nuk khe lachim sinjak na se. Hoda thor hori, ri hori. Nwng lama mai rang ri hori. Tam nang hor tongsa. Are kwpal buyo mairum, mairum paisa na hwnwi khati chalmo se ma khne de. Nwng bo rang bai sakha khi kupur mung thwin laha. Are o kebo hanchi ani haja haja kotor tongo. Are kwpal tep tas thwnai din kwbangma tongkhu. Haino ulo manan hori hori. Am bai se bui walai tonglai nai da. Nwng da ko. Nok basi thangsi di. Dogra nai nwng nogo sim phai de. Last biya khaiye. Asu di. Se. Bumnyugun. Asu asu. Last biya. Asu. Nwng. Sare khasi ro khai amo. Bo dano twi khe. Ta nwng nei. Bo dano ake tas mo kla nono kla. Nono kla. Are takhuk nwng bai phatsa ni jakni rang rio kano. Are kwpal borok bihik bwsai bulai tonglai khe khe olo biyang biyang bokhorok phatilai case test kwlai thang nwng ang manjakgwn bwla ha amoni bai sidi mara hochiwa. Thik borok ma acting si acting. Bo bai ang taksin ba choli ba ma khe onek bar bar thwngjak si. O jaga ro thwngphuru rogo a bihik hama khe phainai rang tlang thango. Somo so kwrwi pho berma kwrwi pho om paini nang pho nai tlang thango. Jini khe loss thangjak bwla. Mano paini nai acting khai tong kha ta. Nwng bai khe phatdi hoba. O hajibo. Ala se thwp thwngjak hwnkhe ba bono bo hai borok saibai maya. Wngkha da ko jeno da wngkha. O dakul thani molor thebwi tuni si nogo. Tho samai kisa mai bazar jora himgri di. Tamo aswk nwng ba bwkhwnai aswk phan phan khe soton khe dunok tongmani kheli bwkhwnai yaphang ro. Hai sochi hai tongna nangan bwle. Koidin ang manga tikhe tha thangwi nai chengra bu bulaini rang twi hainani. Mama bwle kwrwi. Sob somoi naro thangwi nai buini bwskang lachimi sinjak khe bu bulaini rang mang tu hainani. Hai phano borok songni acting khaimorok saimanya. Ang bo mairum paina hinwi thangmani no. Hwnkhe 5-6 kg paima saiba, taisa thwngwi tei 5-6 mankha khe ba, mairum 25 kg mamung khe ba, mankha khe pai rwjui phe nwng hwnwi. Uansuk thwngma se mora pathor mama, pat puta bwsa khe tamni kat kajak kha. Bo mang mano, bo mang mano. Nwng thai kha rang no mang glak mung. Ma nwng dukhu male na le? Maliya babu. Tai ta thwngsi dam tei ta songno. Koidin ang mang thangwi hakhe banchiri twi hanya ba. Tei se jodin thwngkha hang khe sosim bulanya klai sinai. Kohor da tai thwngliya. Hodi mairum paini khe rang siro di. Mairum kwrwi hwnkhe ba. Jamai hwnkha khe ang nogo thangwi dress rok change khaiwi nini jamai jwkno rang twlang thanglai jin ta. Tam nwng khe haikhe da thanai. Tanga tongsa khumulung rogo ba. Haikhe thangma ble. Asole chamai. O chamai jwk reels khaimani am ba naithok bwla se. O thanai o je ri kwchak kanjak kwrwi ta. O ri kwchak kanwi khaimani ama ma khe like khaikha bwli. Ba. Nwng chamai jwkno boroni bo bazar ni aswk ri borok no pai rwkha. Bazar ni pas pailiya nini chamai jwk. Online o mama rwnya o. O online bo bono tao khe baki sudu se rwsiu. O baki mama bagwi no. Haini daily reply mas nai tong siu. O reels khaina bagwi. O, bo apps twi abo aswk baki rok se. O, norok rwman twi ta Flipkart, Amazon ayang twi no baki na o. O parcel nai rok sini thangbai khe bono nini chamai jwk no. Tabuk sinta hwno bo online rinya mani. Agi kaji aswk ang sikla tongphuru sai, sikla tongphuru ni simi bo online rwmani hwnkhe ta kaji bo reply mas tong khe ba. O parcel nai rok sini thangbai khe ta nini chamai jwk no hwnkhe ta baki ma man tong. O. Bera naithok bo hai se chamai jwk reels khaimani bo. Amo nang khe naisinglo si tongkha ni tamni chamai jwk no reels khaimani. O swkang nwng bo sai tok. Dugano thangkha hachi thom chona hana hwnwi ang. Amo se chwrai rok se petwa petwa rok se ni hailo nini chamai jwk reels nai se. Ba. O bwrwi le mar bwla se. Bono mana khe ni sai tong lai khan bwswk nai la. Ma sile mani bui rok na musu mani chwrai rok na a. Amo no nini chamai jwk no jespan mana khaisi di. Mana se mani liya. Ta khaisi di o reels no hwnwi. Sikla tongphuru se khaikhe khaikhe ta kaiji khe ba ta khaisi di ta he di ba. Aw. Tang khaisi nan. Hai. Chamai jwk sela sa, chamai. Tang khai jang se borok hala. Oi, oi. Batala, batala, tang khai le se norok oro. Tang khai ro ha? Oi, oi. Tamo? Batha dum khnai ne? Tamo? Tang khai jang se norok oro. Parcel napin hai blasa. No parcel nana kha gi. Soro kinaro ko nai pai blasa, tam tini ke bolong rogo sabo. Bo se yang hadin song khe. Tam ning bon tini bolong ro parcel phai. Yang masa tongo. Parcel nana hingke ba. Bon twi bo sa ko to bono bo yang phai ji di ne. Hingke nwng parcel rwi khe rwi kwlang thani. Tamni norok bolongo yak rom tonglaisa. Yak romya ble, rang se yaphrai tonglai ble chwngba. Tamo ang khe nugya da nokno, ani mokol kana da. Aptini dare. Bo sano kok chalak satrwi sitra khaiwi. Bo sani sitra hwntrwi, nwng khele bwswk naithok ba? Nwng ba ani chamai chamai sitra bwlwi, bukhuk kua hai tong nini. Bo sano bukhuk kua hai hwntrwi, nini khwnai khe khwnai, pun mer khwnai hai tonglai, mwkhang chap bai khai tre. Mwkhra bwsa bwsa no samale. Kula. Nwng ba ani jutan sai pai sitra bwlwi. Nini jutan sai, nini jutan sai bohok naithok ka. Ma, nwng tini. Oi, kha chamai. Oi, buku ko hai, nang thangsi de. I kosom patar khai bwsano kutugwi. Oi, bos kok sai tong ra boro kola. Wa chini e. Mwkhra jama nomo sinal wa jesuk na parcel parcel nei. Ha? Rohla ni na manwi rohla. O parcel no ta hamjak si nungba. O parcel tam hamjak aswk. Tam tong oro sinal wa jana bagwi o parcel no nungba na. Mwkhra jama. Nono himla nogo. Nwng tini tamo khe tangjak nai ang bai.